Ni oti na noda cegu qo Mala, au na kauti keda sara mada i Sacramento, California. Sa dina. Keirau na veivosaki tiko kei Inoke Qarau, dua vei iratou na, qo na turaga na Kelo qo. Dua vei iratou na vakalesilesi ni yasana o Tailevu, ena vuku ni kumu ni lavo ra vakayacora mai Sacramento ena mua ni macawa da sa qai vakanadokoya ga qo. Ena qai talanoataka tiko vei keda o koya na veika e yaco kei na inaki ni kena cicivaki tiko na Tailevu Day mai Sacramento, mai California. Namaka ni oti sara ga na cegu lekaleka qo. Naka. Sara, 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 sara vata tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Ni bula vinaka tale na turaga kei na marama ni dau vata tiko mai na noda gauna vata ena mataka vinaka nikua. Au kila ni marautaki tiko qo e Viti na Constitution Day. Ia eda kalougata vakalevu ni tiko qo na iliuliu ni komiti. Kerea niu vakayagataka na vosa, kerea ni vakadodonutaki au na wekaqu qo. Se dua vei iratou na ivakalesilesi ka cicivaka tiko na soqo ka da sarava toka ena monalivaliva ena mua ni macawa sa oti, se na mua ni macawa da sa qai vakanadokoya ga qo. Oya na soqo se na Tailevu Day ka vakayacori mai Sacramento. Totoka ni da sarava toka yani na roka dina ga ni Tailevu, na iyaloyalo eda dau kilai tani kina na iTaukei ena veisolevuti. Vakabibi na soqo ni yasana, totoka vakaoti qai totoka na draki, totoka na matasere, qai rairai vinaka na nodra sulu vata se na nodra kala vata. O ira na wekada, o ira na luve i Viti ka ra sa vakaitikotiko, ka ra vakoro tiko mai Amerika. Da na vakabula sara vei na wekaqu mai Nakelo, o Inoke Qarau, ni bula vinaka. Ni bula vinaka kemuni, sa ka levu na vakavinavinaka ni bau nanumi tu mai na yasana vakaturaga o Tailevu e Merika, me bau dua ni neimami cau ena vuku ni tukutuku se na italanoa ni sa laki sarava tiko mai vanua. Keimami sa vakabula tale tu ga ena wekamuni. Tu na vakanuinui ni bulabula vinaka tiko ena gauna dredre, na gauna ni bolebole da lako donuya tu qo. Keimami tale ga i California e vaka kina. Ia sa vakavinavinaka tiko vakalevu ni rawa ni keimami bau nanumi mai na wekamuni, keimami tu i vavalagi. Vinaka, Inoke, au, keitou taleitaka sara vakalevu na vakasama dou sa bucina mai qori na turaga ni Tailevu. Se vei kemuni na luve i Tailevu ni sa vakaitikotiko mai Amerika. Au kila, au dau kaya, na ka vinaka kece ga dau sucu mai Tailevu. Ya na ka au dau kanaka tu, baleta niu vasu i Tailevu. Rawa ni vakamacala mada ga na nomudou komiti qo, tekivu na gauna cava se na kena sucu na vakasama ni kumu ni lavo me baleti ira na luve i Tailevu kei na luve i Viti ena veisiga ni mataka. Vinaka sara vakalevu na, Amerika e dua na gauna sa mai veiqaravi tiko kina na kena marautaki na tuvakai ni noda vanua o Viti, era dau veiqaravi na veiyasana. Na 2012, donumaki Tailevu keitou mani veiqaravi kina, nodra tiko se ra bula tiko na gone marama bale mai Mataiwalagi. Sa ra bale o Adelitia Cakobau, ra bolebole, keimami mani qarava kina vakavinaka na Fiji Day oya. Bau dua toka na Fiji Day taleitaki e Amerika. Ni oti na Fiji Day oya, mai vo toka dua na uma ilavo. Lailai me via 26 toka na udolu na ilavo ni Amerika, na ilavo vo oya keitou veitalanoa se cava e rawa ni vakayagataki kina vakavinaka na ilavo ya, se cava tale beka so na ituvatuva e rawa ni tuvai me qaravi kina se vakayagataki kina na silini oya. Ra mani kerekere tale ga na marama me ra nanumi yani na luve i Tailevu era sasaga tiko kina vuli torocake, ka vuqa na gauna era lutu tiko ena so na ikeli ka sega ni rawa ni ra vakadewa sara yani kina ki na veikoronivuli lelevu, me baleta na leqa vakailavo ni matavuvale, kei na veibolebole tale eso era lako curuma tu. Sa mani keitou duavata kina, sa tauyavu sara ga mai kina na scholarship oqo. Ra sa mani kerekere tale ga ni ra se qai bale tale ga na gauna ya na marama na tuakadra, o Adi Samanunu Cakobau Talakuli. Sa mani vakayacani vei ira, vakatokai vei ira na yaca ni scholarship oqo. Ka keitou sa, edaidai na ikawalu ni siga, na ikawalu ni yabaki, ni vosota. Ikawalu ni yabaki na kena qaravi tiko mai na scholarship oqo, keitou qarava tiko yani Amerika me baleti ira ga na luveda mai vanua, koya na luve i Tailevu era sasaga tiko ena vuli torocake. Sa totoka dina na nomudou sasaga. Rawa ni tukuna mada vakacaca na walu na yabaki qo, sa vica na levu ni lavo dou vakasokumuna rawa na nomudou kumu ni lavo cake tiko mai qo? Wili kina koya sa qai soqoni ga na mua ni macawa qo, kila via 56 beka na udolu. Vakacaca tiko na udolu. Vinaka. Ia na noa kalougata sara ni oti na COVID, keitou sega ni kumuni lavo rawa na 2020 ena vuku ni COVID, mai tomani ena noa, mai rawa kina dua na uma ilavo vinaka e 56,000. Ia me vakacaca sara mai na kena itekivu na veiqaravi, me yacova mai daidai sa via vakayagataki e 60,000 na ilavo ni Merika ena vukudra na luvei Tailevu, sa na veisivi toka beka na drau mai noda. Na ilavo sa vakayagataki vei ira. Sa dina, kena ibalebale, o ira na luvei Tailevu ni ra, ya na kerea na scholarship qo sa tiko na komiti era volavola kina me ra kerea. Dou raici ira ga na university, se o ira tale ga na secondary. Na gauna sara ga qo, se ra qaravi tiko ga ena vuli torocake na university, mai na ceva ni Pasifika, vaka kina e FNU, na veikoronivuli torocake vaka oya. Taumada e nanumi me soli e 1,000 vua e dua na gone mai na veitikina cokovata. Sa lako tiko qo e laurai tiko ni kena tubu cake tiko ga na isau ni vuli, kei na nodra gagadre na gone, sa toso cake tale tiko ga kina na veiqaravi e qai tiko yani vei ira na luveda. Isa, au raica toka qo ni dau vola toka qo e vica na gonevuli era se vuli mai na 2016, 19, ena Bachelor of Law, Bachelor of Education, Bachelor of Science, Bachelor of Engineering, e caka qo e dua with honours, vata kei na Commerce. Vica qo dou sa vukea mai na 2016, me yacova tiko mai qo, e so tale era sa, e vica taucoko na levu ni qo, e vica ga dou vola rawa, e vica taucoko dou sa bau vukea toka na itukutuku na loma ni walu na yabaki. Vinaka, na loma ni walu na yabaki sa vukei rawa yani e 25 na gone. 25 na gone, keimami marau tale ga ena noa, ni sa ra lewe ono na gone era sa vakaisala, ena vei degrees taucoko era sasaga kina. Sa ka levu na neimami marau tiko ena noa ena vuku ni nodra cavuisausau na luveda. Sa totoka dina vei au na kena vakanananutaki mai na vurevure ni lavo oqo me ra vukei kina o ira na luvei Tailevu, luvei Viti, kevaka da raica raraba ena vuku ni vuli torocake, na noda veivakatorocaketaki na ikawa iTaukei. Au marautaka na vakanananu e tu kina. Io, na yabaki qo kauta yani, au kila ni na tiko vata kaya na kena bolebole, da sa raica tiko na COVID. Na nomudou rai toka na komiti, na cava tale eso na ka dou na laveta cake kina na nodra qaravi mai o ira na luvei Tailevu ena nomudou tuvatuva ka toro mada na loma ni lima na yabaki? Sa tiko beka so na ituvatuva dou sa tuva tiko me baleta na funds qo, na kena vakayagataki kei na kena sagai me vakatubui tale? Io. Vinaka sara vakalevu. Na vakanananu ga e tiko ena nodra sotavi vakavinaka na gone era sotava tu na veibolebole eso ena vuli torocake. Me vaka ni kila tiko ratou ni qo, ni veiyabaki taucoko keitou raica e lima na gone. Sa na so na gone era sa vuli tiko, e so tale na gone vou me ra na ciqomi tale ena mua ni yabaki oqo me baleta na 2022. E so na gauna na wiliwili ni gone na via toso cake sara yani, voleka tiko na 10, se sivi tiko vale na 10 na nodra qaravi. E sa qai vakatau tiko ga na kaukauwa ni nodra vuli kei na nodra qacoya tiko na nodra cakacaka o ira vakataki ira. E sa veivuke tiko yani kina na yasana o Mereke. O Tailevu e Mereke. Ena yabaki 2019 tale ga e tekivu kina dua na porokaramu, e se tiki tale tiko ga ni tatadra. Taumada na nodra qaravi tale ga levu na luvei Tailevu era sa tiko tale ga na vuli torocake e Amerika. E sa mani tikici tale tiko ga e dua na silini me na veivuke vei ira, e sega ni taucoko sara me vaka e soli tiko yani vei ira na luveda mai Viti. E qo e vica tiko ga me vakaraitaki tiko ga ni vakavinavinaka ni yasana o Tailevu e Mereke, nodra sa tosoya tale tiko ga nodra vuli ira na luvei keimami eke. Vinaka vakalevu. Iratou, ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, kauti keda lesu mada la ena soqo na noa, na kena tekivu, o ratou kila ni levu sara na Tailevu, era nodatou i Tailevu era tiko qori ena veiyasai Mereke. Ni rawa ni vakamacalataka mada ga na ituvatuva kei na icicici ni soqo ena Kaviri. Vinaka sara vakalevu. Talei na soqo ena noa ni Era qai mai na veiwekani, na luve i Tailevu, na turaga kei na marama ni yasana o Tailevu, eratou siro sobu mai Seattle, Washington. Dua na matameke totoka eratou kauta mai, na igu, na ibole nei Tailevu eratou kauta vata mai, kei na veivakabulabulataki. Eratou takoso mai na le vica na veiwekani mai Hawaii. Eratou cabe cake mai na South Bay, mai South Bay kei San Francisco. Tiko tale ga na koro turaga kei California qo e Sacramento. Dua na sota talei, na sota vakaveiwekani. Au bai vakanananu sara ga e Siria Park. Vaka na kena dau vakayacori tu na siga na soqo kei Tailevu, na iRewa, na veisoqo talei eda dau donumaka tu na kena gauna. Da dau vakasaravi ira ga na qase na nodra vakaitavitaki ira tu yani kina. E daidai sa mai vuke tiko na dua na matatimi vinaka sa tiko qo. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni sa ra qai dei, vakataudeitaki ira na lewe ni vanua na veika sa basika tiko ena vua ni cakacaka, ni vua ni nodra soli, sa ra lai rawa tiko kina na nodra vuli ka levu na gone. Keimatou dau vakabibitaka na nodra yaga lesu ki na nodra dui koro, na veitikina, vakauasivi na yasana. Na gauna ni interview, na veika kece keitou dau vakabibitaka tiko na veitikina kece oya. Vakavinavinaka ni ra raica tiko na lewe ni vanua sa basika tiko na vuana, ra yaco mai kina vakalewelevu, mai soli kina na isolisoli vakaitamera oya. Basika tale ga mai so na veiwekani vakadra, vakavanua. Na yasana na vakaturaga o Kadavu, mai Lau, na veivuli oti tale ga, QVS Old Boys, RKS, kamica ni mai sota tiko na yasana o Naitasiri. Mai vakavinavinaka ni ra yaco tale tiko ga mai o Rewa, o Burebasaga, talei na soqo e nanoa. Neimami vakasarava tiko na nona, sa dina tale ga, nona veivakarautaki ga na Kalou ena talei ni soqo e nanoa. Sa na qarauna vinaka sara vakalevu na nomuni gauna. Keimami sa vakavinavinaka tiko yani Viti, au kila ni ra marautaka tale ga vakalevu ira na Tailevu era toka yani qo i Viti. Ena rogoca toka ka sarava toka na veiqaravi dou sa cakava toka mai ena vanua e tubu kina na ilavo mai Amerika. Keimami sa vakavinavinaka tiko, nuitaka ni na dua tale na gauna da na qai mai talanoa tale tiko ena vatavata qo na noda gauna ni katalau. Ena dua tale na gauna mai muri, sa keimami vakanuinui vinaka tiko ni na dua na macawa vinaka vuavuai ni tuvatuva ka ni yasana vakaturaga o Tailevu mai Amerika. Vinaka sara, vinaka vakalevu. Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka.